Croeso chi yma i'r gell. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi unwaith eto. A mae heddiw yn dydd Gwener ac i lawer o bobl, dyma chi diwrnod, maen nhw'n edrych ymlaen ato bob wythnos. Mae'r ymadrodd TGIF. Thank goodness it's Friday. Yn rhyw fynegiad fod yr wythnos waith yn dod i ben a'r penwythnos yn dechrau. Amser i ymlacio. Y cyfle i ddal i fyny efo ni'n hunain. Wrth gwrs, mae rhaid mi gyfaddau i bregethwr fel fi, tydi dy Gwener i oed yn teimlo cweit fel yna, efo disil a'r droed. Ond mae'r dydd Gwener hwn yn un arbennig. Mae yna lawer o sôn wedi bod amdano fo. Dydd Gwener di ydi heddiw, Black Friday. Ers wythnosau bellach, mae'r ebyst wedi bod yn cyrraedd, yn sôn am y bargeinion fydd i'w cael heddiw. A mae hysbysebion ar y teledyn yn hannog ni i fentro i chwilio am y nwyddau hynny sy'n mynd i fod yn rhyfeddol o rhad heddiw. Dyma chi'r diwrnod i fedru cael gafel ar y peth hwnnw da chi wedi bod isio, ond oedd bob amser allan o'ch cyrraedd chi achos i fod yn rhydd ryd. Heddiw mae'r cynnig yn ein gwerth i weld. A mae yna rai cynigion sy'n swnio'n reit rhyfeddol. Cymwch chi'n tyledu weles i ar y we. Mi fedrai fe arbed llawer, wel, ffortiwn heddiw arno fo. Tyledu 85 modfedd Samsung Smart 8K HDR QLED TV. Mae'n swnio fel sy'n gynnu fo radd prifysgol yn dydi. A mae'n dod efo Bixby, Alexa a Google Assistant pwy bynnag di'r heini. Ac yn lle talu bron i 20,000 o bunnoedd amdano, mi fedrai gael o heddiw am 9,999. Dyna chi arbediad o 2,000 o bunnoedd. Wel, mae gen i syniad arall. Dwi am arbed 20,000 o bunnoedd trwy beidio a phrynu'r teledu o gwbl. Achos tydi bargen dim ond yn fargen os ydych chi'n cael gafel ar rhywbeth ydych chi wir i angen. A mi fedrai fyw heb dyledu 85 modfedd sydd efo gradd. A peidiwch yng nghamddeallu. Mae'n bosib iawn fod na fargeinion gwerth i cael allan yna. A dwi'n llawn cydymdeimlad a pherchnogion y siopau a'r busnesau sy'n ceisio gwneud elw wedi blwyddyn mor ofnadwy o anodd. Dwi'n siŵr hefyd y bydd sawl un yn gweld cyfle i brynu anrhegion ar gyfer y Nadolig. A bydd yr arbedion fyddan nhw'n ei gwneud yn help yn yr awyrgylch economaidd bresennol. Ond mae yna rhywbeth eithaf eironig am yr arfer. Rhywbeth wedi fenforio yn y blynydd y diwethaf o'r un o daleithiau ydy dydd Gwener di. A mae'n dilyn dydd iau sydd yn ddiwrnod diolchgarwch. Mae diolchgarwch yn wyl wedi gwreiddio yn y gred yn bod ni'n dibynnu ar Dduw am y cynhaliaeth. Mae nid jyst cyrff ydy ni. A mae'n gyfle arbennig yn yr un o daleithiau i gofio'r pererinion hynny oedd wedi croesi môr yr Iwerydd i geisio bywyd gwell a rhyddid i ymarfer i ffydd. Rhyw rhyddid nad oedden nhw ddim yn cael i ymarfer yma ym Mhrydain. A roedden nhw diolchgar am ddod, ddiogel drosodd i dir newydd, i gyfandir newydd ac am ddiolch i Dduw am hynny. Felly mae troi o ddwrnod lle mae rhai'n rhoi diolch am gynhaliaeth gaed i'r frwydr yma i feddiannu mwy o bethau. Chynnu bach yn chwythig. I ddweud y gwir, mae yna fargen arall, bargen go iawn, na fedrwn ni ddim fforddio i cholli. A dyma gwahoddiad sydd yn dod, nid mewn e-bost, ond mae'r gwahoddiad yn dod i bob un ohono ni. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch er eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch. Dewch prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gweriwch arian am yr hyn nad yw'n fara a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrdewch arnaf yn astud a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau dan teithion. Ydy bargeinion dydd Gwener dyn digoni? Dyma chi fargen. Cyfle i ddiwallu syched calon yn ytrach na syched am bethau. Cyfle i gael gafel ar ddanteithion i'r enaid. A hynny, heb arian, heb dal, am fod rhywun arall wedi talu'r pris.
ac fe seliwyd y fargen honno ar ddydd Gwener arall. Y ddydd Gwener hwnnw, nid arbed miloedd o bunnoedd wnaed, ond arbed byd. A dwi'n sôn wrth gwrs am ddydd Gwener y Groglith. Mae Good Friday yn swnio gymaint gwell na Black Friday yn tydi. Dyma ddwrnod pryd y talwyd y pris na fedrwn ni mo'i fforddio am yn rhyddid rhag condemniad. Fe talwyd gan yr unig un fedre wneud hynny, mab Dew ei hun, ac fe talwyd a'i waed, fel mae Pedr yn deud wrthon ni yn ei lythyr. Gwyddoch nad a phethau llygradwy, arian neu air, y prynwyd i chi ryddid oddi wrth yr ymarweddiad ofer a etifeddwyd gennych. Ond a gwaed gwerthfawr un oedd fel oen di fai a di nam, sef Crist. A dwi'n dim rhaid i ni aros tan ddydd Gwener arbennig i'w dderbyn. Mae'r gwahoddiad na gored i ni ddod unrhyw bryd i dderbyn gras anfeidrol Dyw. Os ydych chi heddiw wedi bod yn chwilio am fargen arbennig, gobeithio i chi gael o a chael eich bodloni ynddo. Ond peidiwch anwybyddu'r cynnig di-hafal ddaw i dderbyn bywyd a i dderbyn yn ei gyflawnder trwy roi'ch ffydd yn yr un dalodd y pris drosto ni. Dwch chi'n ei weddio. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddu dim, ac yntau'n rhoddi popeth im. O arglwydd yn Dyw, maddau i ni yn bod ni weithiau yn cael yn cymryd i fyny gymaint gan bethau, pethau sydd ddim yn mynd i ddarfod, pethau sydd ddim yn mynd i bara. Os gwelyd i fod yn dda, helpa ni i fwynhau y rhoddion hynny, ie, a'i mwynhau nhw efo diolchgarwch. Ond helpa ni hefyd i wneud yn siŵr yn bod ni'n cael gafel ar y rhodd sydd yn mynd i bara i dragwyddoldeb, y rhodd o fywyd trwy Iesu Grist. Amen. Wel, mae croeso i chi ymuno fo ni disyl unwaith eto ar gyfer yn hoedfa. A wedyn wythnos nesa, da ni'n cychwyn ar gyfnod yr Advent. Beth am ddod atai bob dydd i fynd trwy'r Advent efo'n gilydd? A mi fydd hynny yn braf iawn i mi a gobeithio yn fendith i chi wrth i chi baratoi ar gyfer y Nadolig.